Khristu sungah kong it thuzui ute naute, tuni Lungdamna Lai Siangtho Marka lian 3 a tang 22 pan 30na ciang i sim hi. Tuni sim Lungdamna Lai Siangtho in ah kipumkhatna i thupitna, kipumkhat lohna, kikhenthangna in ah bangzahta in ah lauhuai ahi hiam cih thute ahi zongin, midangte i thu a sia in gensakna, midangte min le vang a kiam nadingin ah vaihawmna, gensiatna, thusia bawlnate in ah Pasian deihna tawh kituak lo hi cih thu tuni Topa in ah eite hong gen hi. Topa Jesu in ah Kapernaum khua kimah lungdamna thu tangko in ah a omna ah, tuni in ah Farisee-te, Lai Siangtho siamte in ah Topa Jesu i gamtatna, Topa Jesu i hekna tatnate hong encik in ah, hih bangin na lamdangte a bawlna in ah dawimangpa Beelzebub i huhna ahi hi. Dawimangpa tawh a kipawl ahi hi. Tua manin ah hih bang na lamdangte a bawl thei hi ci-in ah ko in ah genthang in ah mipite lung patausak hi. Tuni in ah hih bang danin Topa gensia in, Topa min a siat theih nadingin ah vaihawm in, thusia bawl in, genthang in ah mipite lunghiangsak in, mipite etkhial ding, upkhial ding, sankhial dingin ah hong pau uh tak ciangin, hong gamtat uh tak ciangin Topa in ah bang gen ahi hiam? Kha Siangtho khasiasak, Kha Siangtho langpang ci-in ah hih Farisee-te le Lai Siangtho siamte tungah na gen hi. Hih mawhna in ah kimaisak ngei lo hi, na ci hi. Tuni in ah eite hih thu i lungngaih tak ciangin, mi tungah hazatna tawh ahi zongin, mi i hoihna phatna khat suksiat nopna tawh ahi zongin, eite i kampau gamtat in ah Pasian in deih lo hi. Thuman thutak langpanin, thuman thutak thei gige in, tua nu tua pa minsiat nading, tuahsiat nadingin vaihawmna bawlnate in ah Pasian i deihna tawh kituak lo hi. I Khristian nuntakna hi lo hi cih thu tuni in ah Lai Siangtho in ah Topa i kammalte in ah eite hong phawksak hi. Tuni in ah Topa in kipumkhatna thu zong hong gen ahi hi. Beelzebub tawh kipawl in ah dawite kumpipa suang in ah dawite hawlkhia hi ci-in hih Farisee-te le Lai Siangtho siamte i kosiatna, thusia a bawlna hangin Topa in ah koici bangin ah Satan in Satan hawlkhia thei ding ahi hiam? Gam khat sungah mi kilem loin kikhen leh tua gam kip lo ding hi. Amah le amah a kilangpang a kikhenthang innkuan kip ngei lo hi, ci-in ah kipumkhatna i thupitna hong gen ahi hi. Kipumkhat leng eite kiding thei a, kipumkhat leng eite kikip a, kithehthangin kikhenin i hih leh eite i tuk ding hi, i kisia ding hi. Tua in ah tuni Topa hong gen thu ahi hi. Tua mah bangin kipawlna khat peuhpeuh ah kikhenna, ki-etkhialna a om tak ciangin tua kipawlna in ah kisiat nading lam a zuan ahi hi. Eite sung mahmah ahi zongin, innkuan sungah ahi zongin, kipawlna sungah ahi zongin, gal i neih leh tua gal in ah a pualama i galte sangin ah toknawi zo zaw hi, hong kisiasak zo hi. Tuni in ah Topa in ah amah in kua suang in ah hih dawite hawlkhia, na lamdangte bawl ahi hiam? Amah in ah Pa Pasian tawh kipawlkhawm in ah hih dawite a hawlkhia ahi hi. Pa Pasian kiang panin ah hong pai thuneihna tawh amah in ah hih dawite a hawlkhia ahi hi. Tua manin ah Topa in ah, Pa aw, kei sungah nang na om a, nang sungah kei ka om mah bangin amaute pumkhat a suah theih nadingun thu kong ngen hi, ci-in ah John a khan lian 17 a tang 21na sungah Topa Jesu in kipumkhat nading thu na gen hi. Ama sungah Pa Pasian om mah bangin Pa Pasian sungah amah om in ah, amaute pumkhat ahihna tawh i dawite na lamdangte a bawl ahi hi. Tuni in ah eite innkuan sungah, i kipawlnate sungah, i pawlpi sungah i kipumkhat ding ahi hi. I kipumkhat lohna in ah eite kisiatna, kithehthangna piangsak ahi hi. I kipumkhat tak ciang bekin Topa Jesu, Pa Pasian in a sawlpa ahih lam leitungin a um thei pan ding hi. Messiah ahih lam a um thei pan ding hi. Tua in ah Topa i gen thu ahi hi. I nuntaknate sungah khat le khat kigensiatna, thusia bawlnate tawh a kithehthangte hi loin, ki-itna, kihuaisiamnate tawh kipumkhatin a dingkhawm, a kipkhawm Pasian tanu tapate i hih theih nading tuni Lai Siangtho in ah eite hong hanthawn hi, cih phawkin nisim nuntaknate ah hanciam ni.